Мен Лиана Хабибуллина. Барығызыла 29 май әбиәлил яшьтәре ойыштырған башқұрт яшьтәре Һабан туйына сақырым. Қызғанысқа қаршы өзім бара алмахымды. Шуңа менің үшін де ат душығын айтып, көңіл асыралығы. Сәлам достар, менің исемім Расул. Менің исемім Рафқат. Менің исемім Линар. Түркияда оқимыз. Біз әбиәлил егеттері. Әйе, бөтәгез беләһезде 29 май. Һабан туйға сақырабыз. Якташтар, Малайзиядан зур итеп сәлам. Әбиәлил Һабан туйына рәхим итегез. Всем привет из Иерусалима. Приглашаем вас всех на Сабантуй. Ждем вас. Ассаламу алейкум с Грозного. Не пропустите Сабантуй, ведь все-таки молодежь Абзелила проводит. Хөрмәтле дуслар, Һабантуйга күп вакыт калмады. Әйдәгез, Емле айҙарын халҡыбыҙҙың ошо күркәм йылаһы менән ҡаршы алайыҡ. Матур тәбиғәт ҡосағында, башҡорт йәштәре менән бергә, саф башҡорт мөхитендә бер көн ваҡытығыҙҙы үткәрергә йәлләмәгеҙ. Беҙ, әбиәлил йәштәре, 29 май Нагаева ауылы янында һеҙҙе ҙур түҙемһеҙлек менән көтөп ҡалабыҙ.